Réveillez-vous, monsieur Freeman. Réveillez-vous. Je n'insinue pas que vous êtes reposé sur vos lauriers. Vous méritez bien un peu de répit. Et tous les efforts du monde auraient été gâchés jusqu'à... Eh bien... Disons que votre heure est venue de nouveau. L'homme qu'il faut, là où il ne faut pas, peut faire toute la différence. Alors debout, monsieur Freeman. Debout. Sentez-vous l'odeur des cendres? Je vous ai pas vu monter. J'ai beau avoir été relogé plein de fois, je m'y ferai jamais. Allez. Terminus. Bienvenue à Cité 17. Vous êtes candidat à une mutation dans l'un de nos derniers centres urbains de qualité. J'aimais tellement Cité 17 que j'ai décidé d'y établir mon administration dans la citadelle si gentiment fournie par nos bienfaiteurs. Je suis fier de me sentir chez moi à Cité 17. Donc, que vous ayez décidé de vous installer ici ou que vous soyez de passage, bienvenue à Cité 17, une ville sûre. Buvez pas cette eau. Il y a un truc dedans. Vous oubliez tout. Je sais même plus comment je suis arrivé ici. Ils sont toujours pleins. On voit personne monter, mais ils partent tout le temps, mais ils arrivent pas. Bienvenue. Bienvenue à Cité 17. Vous êtes candidat Le Dr. Breen à une encore mutation dans l'un de J'espérais nos ne plus le derniers revoir après centres Cité urbains 14. de qualité. Mieux vaut pas parler trop fort. C'est son J'aimais centre tellement d'opération. Cité 17 que j'ai décidé d'y établir mon administration dans la citadelle si gentiment fournie par nos bienfaiteurs. Je suis fier de me sentir chez moi à Cité 17. Donc, que vous ayez décidé de vous installer ici, que vous soyez de passage, bienvenue à Cité 17, une ville sûre. Ça doit être une erreur. J'ai un bon de relocalisation comme tout le monde. Besoin d'aide pour celui-là? Non, ça va. Arrière. Individu étranger. Ouais, il me faut un peu de calme pour ça. En fait... À propos de cette bière que je vous dois. C'est moi, Gordon. Barney, de Black Mesa. Pardon de vous avoir fait peur. Mon numéro, c'était pour les caméras. Je suis un agent infiltré dans la protection civile. Je ne peux pas rester longtemps, ça va faire louche. Et puis, mon quota de tabassage est au plus bas. Oui, Barney, qu'y a-t-il? Je suis en plein milieu d'un test primordial. Pardon, Doc, mais regardez qui voilà. Bon Dieu, Gordon Freeman. Je ne m'attendais pas à ça. Et vous et moi, Doc. Il allait prendre l'Express pour Nova Prospect. Mais, Barney, que comptez-vous faire? Je réfléchis. Alix est quelque part par là. Elle saurait certainement comment le faire venir ici. Bah, tant qu'il ne s'approche pas des postes de contrôle, ça ira. Écoutez, je dois y aller, Doc. On prend déjà assez de risques. Très bien. Et, Gordon, content de vous voir. Gordon, débrouillez-vous pour rejoindre le labo du Dr. Kleiner. Bon sang, c'est ce que je craignais.
Par ici, Gordon, où je serai à découvert. Empilez des trucs pour passer par la vitre. Après, courez jusqu'à la place. Je vous rejoins plus tard. Ramasse cette boîte. Je vais vous lire une lettre que j'ai reçue dernièrement. J'ai dû ça dans la poubelle. Brine, pourquoi Deuxième le avertissement. cartel veut-il supprimer Suspect notre prêt à site recevoir jugement civil. Salutations, un citoyen soucieux. Cher citoyen, merci de votre lettre. Votre question concerne évidemment l'un des instincts biologiques essentiels auxquels s'associent l'espoir, la crainte et la perpétuation des espèces. Cependant, je décèle également des questions sous-jacentes. Nos bienfaiteurs savent-ils ce qui nous convient le mieux? De quel droit prennent-ils cette décision au nom de l'humanité? Désactiveront-ils un jour le champ de suppression pour laisser enfanter? Permettez-moi de répondre aux inquiétudes qui sont à la base de vos questions, plutôt que de répondre à toutes les questions que vous auriez pu poser. Tout d'abord, nous devons prendre en compte le fait qu'espèce, l'immortalité est projectée. Cela implique une préparation et une vision à long terme diamétralement opposées à disposition neurale. C'est toujours pareil. D'abord l'immeuble, et puis tout le quartier. Pourquoi est-ce qu'ils viendraient ici? Ah, ils en trouveront une. J'ai cru que vous étiez Biologique fou. essentiel auquel est associé l'espoir et la crainte de la perpétuation. Je vous avais dit qu'il reviendrait pour nous. J'espère que vous Cependant, vous je trompez. décèle également des questions sous-jacentes. Nos bienfaiteurs savent-ils ce qui nous convient le mieux? De quel droit prennent-ils cette décision au nom de l'humanité? Désactiveront-ils un jour le champ de suppression pour laisser enfanter? Permettez-moi de répondre aux inquiétudes qui sont à la base de vos questions, plutôt que de Je n'en peux répondre plus. à toutes les questions. Tout va s'arranger. Refus d'obtempérer en Avis cours. aux résidents. Erreur comptage dans votre bloc. Coopérez avec votre unité PC pour une ration complète en récompense. Et vous? Par ici. Sur le toit. Pas de temps à perdre. Avis aux citoyens. Tout refus de coopération entraîne une relocation extérieure permanente. Entrez là, vite. Allez-y, foncez sur le toit.
Par ici! Attention. Ha! Pas si sûr! Docteur Freeman, je suppose. Votre attention. Personne suspecte. Il faut se dépêcher. identifiée. Le Cartal est un peu lent au réveil, mais ensuite, mieux vaut ne pas croiser son chemin. Immédiatement. Le docteur Kleiner a dit que vous viendriez par ici. Mais il n'a pas pensé que vous n'auriez pas de carte. Je suis Alix Vance. Mon père a travaillé avec vous à Black Mesa. Vous ne vous rappelez sûrement pas de moi, je pense. Vous n'êtes pas très causant, hein? Vous vous rappelez de lui à Black Mesa, votre ancien administrateur? Ne lancez pas le sujet du docteur Breen avec mon père. Par ici. Étrange, vous réapparaissez justement aujourd'hui.